Arakan Rohingya Salvation Army re yó Mog bagi ókkole tarár zaga ókkol kobza gorí félaiye hoi bade hala hata tar dí ekkán nilai di félaiye, bakwas fake news ekkán. Ziyán ammara hoódde, añárar zaga ókkol zin añára military ókkolottí kobza goijjí, zaga ín ammara añára sagoli giyó goi. Ítalla añára sára añárattí neme cine goram forer, ítarare añárattí clear gorí maram forer hoiyére, añára marir hoiyére. Duniyar modde zútha bakwas hóbor ókkol zana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazrat ulamaye kiram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfóti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cukuriya, ocimana koti koti tarif. Allah subhanahu wa taalar fazal korom loire onorar khadem, onorar muúntu kessú dorhari hóbor loire cumar óilam. Mor hazrat ól, aziya onorare añí kessú duniyabir hóbor, Middle East or kessú gronor hóbor, Rohingyar halahali, ar kessú dini hóbor. Allah pake hás goriyóre tamam musolmanore hefzo amanor sáte rakók. Tamam musolmanore Allah pake aiyédde Romzan ibáre nosib ata gorók. Allah pake añára beggúnore sehétor sáte sáte, bórpuror sáte ebadot gorí faribálla toufik enayet formok. Amin ya rabbal alamin. Mor hazrat ól, fulle cúrut mor onorare Arkanor hóbor hoi. Arkanor zobinor mazé Mog sontrasi takriban 17 wan cóoror mazé 14 wan foijjonto kobza gorí félaiye, yián tará dawa goré. Toi tinnán cóor tái giyói, zin niki in beci kimti cóor, tinnán asé dé, business or center. Ze zagagínor mazé Cina, India, Russia, Bangla zaga ínottu faida tule. Bormare udár diyóre zaga ínottu faida tule. Toi zaga tinnán óilde, ekkán Aikab, ekkán óilde Meaung, ar ekkán óilde Chaupiu, Sanda buli hoó de eriya. Toi e tinnán zaga, ziyánor mazé, Aikabor mazé Indiar factory, beggúne hoi faro. Ede zin niki machine ókkol ainné, telor machine, ar itarar factory ókkol, ar zin niki Chaupiu asé, héçe Cina ókkolor factory ókkol, zin niki gasor rasta ókkol. Toi zaga igín óilde Bormare udár diyóre zaga igín Bormattú Cina de India, Banglaye loi laiggé. Toi e tinnán zaga hon Mog bagiye 17 wan zagat mazé 14 wan foijjonto kobza goijjé, lekin 14 wan igín e tinnánor bútore ekkánor borabor noóibo. E tinnán zaga zin asé, Saitwe, Meaung, Chaupiu, tinnán zaga. E tinnán zagat mazé ekkán zaga, yáto Chaupiu hoile ho, yáto Meaung hoile ho, yáto Saitwe hoile ho, ekkán zagar borabor noóibo 14 wan zin niki kobza goijjé. Toi e 14 wanore control goríballai e tinnán zaga beci zorurot Mogottú. Ítalla Moge dile jane mehénnot gorér, zedún gorón asé beggún gorí félaiye. Rohingya ókkolore keéngoríyore pinek goram forer, zulum goram forer, keéngoríyore inti dafam forer, hár ekkán ciz goijjé giyói. En no deki Mog boi táikke, Moge odode kucíc gorát asé, maran mare jari asé. Toi ehón onorar ekkán ciz añí hoiyúm de ki buli hoile zodi, godo haliya Chaupiu hoódde zaga yíanot, zin niki Irrawaddy base asé Bormar militaryr, oinno hátiyaror party loi mili Mog bagiye boddo boddo hátiyar ókkol estemal goijjé, zin militaryr hókumotottú saite ki ciz igínore. Tará ki goijjé? Itará zehón itarar base ot mare, zehón marer, boddo boddo hátiyar ókkol, unti confirm gorí diyé de ki, falana zagat mare añárare Mog bagiye attack gorer. Hétun mare, mane ki, ziyán ki fighter jet asé, 12, mane F-12 ziyán asé, yían Uri bade hókkan zagat mare Mog bagi ókkol ze ze zaga ókkolot hátiyar ókkol maijjé, location ore target goríyore Mog bagire maijjé de kessú video viral goijjé hone military news ot. To military moijjé base ot asé de gin, lekin Mog yó beci moijjé. Mog no more hoileyó andaz hísabe 40-50 zon on the spot wasali jahannamot mare foóñiccé goi. Militaryr hawai bombarir zoriya. Aró yián yó hoódde ki oinno news ókkolottí, oinno mediattí, RFA ttí yó hoódde dahá zar, oinno oinno media ókkolottí dahá zar. Civilians ókkol yó moijjé de yián zana zar. Toi Mogor hárkot to en zagat zaiyóre lorai gore ze zagat mare civilians asé. Rohingya ókkolore yó bekosur estemal goijjé de. Lorai óde zaga, manúic nai de zagat mare. Moge lorai gore de, manúic asé de zagat. To yiánolla buriyóre Rohingya ókkol beci cóhid ói zagói. Héndilla húbahu zedún zaga Arkanor zobinor mare Moge lorai goijjé, publicor zagat zaiyóre lorai goijjé. Military yó mare de yián ódde publicor hásé fore, Moge mare de yián yó publicor hásé fore. En no de ki Rohingyar torfótti morer, héen no, tarár torfótti yó manúic ókkol more. Sirf Rohingya no dukkór halotot mare, tarár koum yó dukkór halotot. Lorai hoóde ibá dunú torfótti faida no, dunú torfótti luksan. Mar beno. Anyway, toi Irrawaddy zaga yián mare zobordos military hamla ókkol goijjé, ziyánor zoriya beci Mog wasali jahannamot foóñiccé, kessú civilians ókkol yó moijjé de zana zar, gayel óiye de yó zana zar. Yiánor babote Mogor torfótti react gorí no aiyé, hodún moijjé de yián. Yar fore mar hozorot ol Aikkafot mare, Mongdot mare, Budidongot mare, Rasidongot mare, Cokdot mare, Tandwet mare, Mebongot mare, zaga iginot kessú Mog bagiye potasoi gore, kessú military ye potasoi gore. Hárare ódde civilians ókkolore, sirf nam dóijja no Rohingya buli no. Ze zagat mare Rohingya tadad beci, ei zagat mare Rohingya beci use ódde. Ze zagat mare Rohingya tadad hom, Mogor tadad beci, Mogore use gore. Zendilla niki Rohingya tadad nai, hé zagat mare Mogore estemal gore. Rohingya zendilla Mog bagir uore, militaryr uore tang ai giyé goi, ocántit fori giyé goi, héndilla tarár koum, Mog koum yó tang ai giyé tarár uore. Ehón tará no fari, Mongdo saidor ekkulottí yó kessú Mog ókkol cót decót foijjonto aiyóre rally nilar, protest gorer, senda piya gorer. E Mog bagir zoriya. Itarar lorair zoriya manúic aziya hál 5,20,000 foijjonto, yáto 5,70,000 foijjonto, 6 lak korib manúic gór sára, bari sára ói giyé goi. Hána loi, ilac loi manúic hondilla duk far, honó ekkán zaga safe nai. E sirf Rohingya no. Rohingyare to 60-70 bosór mare de, kintu tarare to yián gore de. Rohingya to inor mare experience asé, mar há dibar. Bordac gore dibar mare Rohingya to experience asé. Fora fala dibar mare Rohingya to ettú cong asé. Lekin koume gine zehón mar hár ar bordac gori no farer duniyar muúntu, tarár Western news ottú clear gori ore hoi der. Toi onora só, ar bordac no aiyér de. Edún Rohingya asé, at least no farer de Arkanor zobinor mare senda piya gori ore. Bangladecor kemot mare senda piya goille itarare duniyaye dekibo ki no dekibo? Rohingya ókkol bútore asé de inor sáte ki ór yián zanibo ki no zanibo? Bangladecot mare zar ham loite mosruf ói táke, busy ói táke. Zin asé héçe moutor mukot mare ro saingorot asé. Zin asé in adá foran liri, kuccure fura félaiye, kuccure furaibar kucicot mare asé, kuccure furaibar lai ready gori raikké. Mar báino. Ehón cis yián añára buzi sai. Ehón onorare zaga zinor nam dóijji, Aikka, Mongdo, Butidong, Rasidong, Tendoi, Cokto, Mebong. Zaga iginot mare manúic ókkolore luza, Mogot kuwot, Mogor ekkulottí becót dóile Moge tará bol gori luza goi manúic ókkolore. Tará zeddúgun ham asé, dinbór januaror nani ham goraba, ham no gore dóile dóro-moro mare. Roitot mare tiya gora rake. Endilla huzon ókkol tuli di. Rohingyare yó, Mogore yó. Te military yó same mamala yián. Ekzonottú bore ekzon hom no zulum gorar mare. Dunuzon borabor zulum gorer. Kiyólla dunu óilde Rohingyar ducmon. Rohingyar aziya dafa bái, edún de Rohingyar zobinottú, Rohingyar górottú, ei Mogor de military. Dunuzon borabor hissadar. Mar báino. Bormaye zodi sán no dito Mogore, Mog in aziya Rohingyattú boro niroc zindigi goram foitto. Ei Moge aziya tarare matar, Mog ókkolore aziya tara military matar uore tuli felanor zoriya Mog in eddur agi giyé de mar báino. Toi manúic ókkolore luza goi, 6 mac, 7 mac, 8 mac, héndilla uggwá aró uggwá fonza, muhaddes sáb. Toi íbar fua luzai goi, takriban 6 mac baade wapes ani di, Lujaiyé de boktot mare hátta taza muta ebbere. Wapes aní diyé de boktot mare hañddir de samba de kuccú dahá no za. Héndilla cót cót gór ókkolor, maáindor fuain ókkolore lujaiyé military, héndilla wapes aní diyé komzuror hálotot, zinore ilaj goríbilla thiañ foijjonto nái. Toi buzá za de ítarare luzadde, tara hár ekkán hard work, zin niki sokto ham asé, ín gorába, gañra kuraba, hátiyar ókkol algaba, randa bara gorába, hór wagera duwaba, zedukun mane ki cis ókkol asé, tarar zorurotor cis ókkol tarar ata fura gorába. Hóre gum, hóre hána, hóre aram, mor báinor. Toi manúic inor hon hálot óibo? Muta taza ói aibo né naki leça ói bade aibo? Hañddir de sam asé. Héndilla hodún hodún fuain ókkol mori giyé goi, hóbor zanaiyé, kiyór lac foijjonto to aní no de ma bafore. Moge yó dode same drama, military yó same drama. Mor báinor, onora demagot yián yó bogora rakíba, kel ibá mare. Kel ibá mare, Mog de military foilla ziba plan accíl, ibá ulta ói giyé goi, Allah taala ibá ulta banai di félai de. Foilla tara dunu zonor drama hondilla accíl, ducmonor bes loiyére Rohingya ókkolore furan, Rohingya ókkolore hótom goron. Dilor malik Allah. Dilor sabi Allar hátot. Allah subhanahu wa taala sabi mosiri di. Ziyán ammar odode Mog ókkol yó oinno oinno zaga ókkolot aiccé de Mog ókkol, ítarattú yó estemal on foijjé. Kuccú Mog dáiye goi hátiyar felaiyére, zinore dorat foijjé, zinore zane mari felaiyé Moge. Kuccú Moge no fare de dabi goillai mojburan. Zendilla Rohingya ókkol mojburan. Endilla hálotot mare ehón Rohingya ókkolore, Mog ókkolore, oinno oinno koum ókkolore estemal gorer. Anyway, mor báinor, igín ehón, zin niki or ín ehón fact, ín ebbar sóiyi hákikot report onorare zanai di. Hodún maáindor fuain ókkol lujaiyé goi, hénti hodún mane ki hóbor sára ói giyé goi, hóbor zanar de dur torfo mori giyé goi. Ar kuccú maáindor fuain beram fori giyé, tarare beramor hálotot aní diyé, lujaiyé de tattazar hálotot. Cúndor maá ainde, baf ainde fuain gín dite. Tarare hoiyóre diyé, mora muggán uddá saito no de. Tara aziya hondilla gura hale loti duk mehénot gorí faille de fuain inore. Héndilla zodi aiyóre zodi luzar goi dóile tarattú hondilla dilor mare sotoma laibo. Héndilla ekka fot mariyó, arekkán hóbor, military Telegramot mare fa zai de. 1100 foijjonto manúic ziyolotti cúçaibar bondobos gorer de. Cúçai dibo de no, military mare join goríbilla, family member ókkol ehón perecanit mare zisi inolla buli. Zinti farinti zulum ókkol gorer Mog bagi. Mor báinor, military Mog bagi dunu zon borabor zulumot mare. Toi yar fore mor hozorot ol, ín óilde Arkanor hálot, Western News ot mare héndilla Bormar media ókkol mare yó likké de zana za. Héndilla mane ki arekkán hóbor yián yó zoruri. ICC te warning nilaiyé kuccú Rohingya ókkole. Kúci óre yián mare proud feel gorer, gurur gorer. Mor báinor, kiyólla? Kiyólla? ICC ye warning nilaile Bormat ai dóri faribo né? Ita arekkán decot zodi zat dóile, ICC mare member asé de, dec inot zat dóile itare dóribo de. Ite zaibo né? Netanyahu zan né? Ziyánore borosa gorí fare, yiánor noni zat de. Aijjó foijjonto de añárar hodún koum, lidaror kurisilla buriyóre, lidari goríbilla buriyóre, kuccú foto mari social media mare supply goríbilla buriyóre, nam faibilla buriyóre koumor muúntu, mor báinor, ehón en hodún hotá hoór, zin koume sep maribo, koume no loibo de, héndilla hodún hotá hoór. Ze Moge aziya 70-80 bosór foijjonto maredde, zulum goredde, ei Mog loiyóre miliyóre ham goitto hoódde. Mor báinor, ei Mog loiyóre ek ói táito hoódde. Mor báinor, fottí din maredde dikér, fottí din maa boin ókkolor sáte bolatkari goredde dikér, hoi fare, tarfore yó hoódde Mog, ei loiyóre ki gor? Tuáñra ek ó, noóile tuáñrar honó háir nái. E begairote hotá yián no hoódde ki? No, tuáñra beggúne milo, mili bade maro. Endilla Ibrahim hoódde uggúa bái, ziba UK mare fella aite, Kokolengor bái. Te íbaye buzí faijjí. Bare asé de inottú honó fet no hoórar decot. Bútore asé de ítarattú fet hoórar de. Tuáñra hátiyar dóijje de party zine hókkor uore lorer, inore tuáñra mozbut goró, inor fode sát do. Yián hoóde hotá ya. Allah taala hare hotó nombor hediyat de, hare hotó nombor Allah pake kobul gore dinor hédmot lla. Allah behétor zane. Allah jazaye háir dok bái, íbare aró sóiyi buzíbilla toufik dok. Mor báinor, tuñí edde sóiyi otónot mare buzí farin, zetónot mare tuñí edde malikore sini faijjí, malikor hókumore buzí faijjí, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikare buzí faijjí, sini faijjí, hétonot mare tuñí edde sóiyi de golot duniyabir cisore sini farin de. Noóile honó hálotot mare never. Toi mor báinor, kuccú Rohingya ókkole yián az diyóre, Rohingya ókkolore aró mane ki, foilla 80 bosór ya aró 80 bosór fissá fela dibilla buriyóre. Añára ICC r mazé warning nila félaiyi, tuáñra sinta no goijjó, tuáñrare dec loi dibo. Ziyán óit no fare mor bái ókkol. Ziyán óit no fare. Ehónor boktot mazé koumore tossolli don foitto de, tuáñra ki goró? Ibrahime hoiyé de endilla, ítarattú yó hom foitto. Mor bái ókkol, dilor malik Allah. Beggúnore wokfa dibo. Lekin enno de ki wokfa íba hámica táibo. Wokfa faiyó, íbare kodor goijjó, yíanottú faida tuilló, yían yó tuáñr faida. Agar yíanottú tuñí faida no tuló, yían tuáñr luksan. Allah buzíbilla toufik douk koumore. Yar fore tuáñr hozrot ókkol, Mog bagi arekkán drama cúru goijjé de. Tarar kuccú news ot mare. Kiyólla Mog bagir hátot mare media ókkol, RFA foijjonto dua Mog bagir. Thiañ diyóre tara Mog bagir hodún hotá ókkol hoba. Aró zettór zettór mane ki media ókkol asé, ínore beggúnore thiañ dile fele, bolke Bangladecót dua. Mor bái ókkol. Lekin Mog bagi óiye de ek lombor sontrasi. Rohingya ókkolore genocide goijjé de íba óiye de Mog bagi. Mor bái ókkol. Toi yían hoddin onorare genocide goijjé, yíanolla kis gorí añára ita kis gorí saiyóre ki gorí faijjí? Asé de jan ókkol di faijjí deri, mal ókkol izzot ókkol di faijjí deri. Ebarot yó kis gorí dóile yían añára aró 100 bosór fissá zaiyum añára. Añáratte hátiyaror party zin asé, ínore silong gorí, ínor fúañti hañda loi hañda lagai di, mor bái ókkol, mili ducmonore maran foribó, mariyóre nizor wotonore lon foribó, nizor right ore lon foribó. Allah taala buzíbilla toufik douk. Toi endilla mane ki Arkan Rohingya Salvation Army re yó Mog bagi ókkole tarar zaga ókkol kobza gorí félaiye hoi bade hala hata taddi ekkán nilai di félaiye, bakwas fake news ekkán. Ziyán ammara hoódde, añárar zaga ókkol, zin añára military ókkolottí kobza goijjí, zaga ín ammara ARSA goli giyé goi. Ítalla ARSA re añárattí neme cine goran forer, ítarare añárattí clear gorí maran forer hoiyére, añára marir hoiyére. Duniyar modde zútha bakwas hóbor ókkol zana. Lekin mor bái ókkol, Mog bagi hár mikkátti basibilla sar, lekin basi no faribó. Hár ekkán proof asé Rohingya ókkolottí. Tuáñra añárattí nai de proof. Zin wotonolla, decolla, maa boinor bodola loibilla, ínottí fottí zonottí asé. En en Rohingya begairot hodún asé duniyar uore. Hoiddo no fare koumor sáte ki ódde. Híte na te duk faiyé, na tar family ye duk faiyé. Walla gorí hoidde afsos lage Rohingya, nam Rohingya, zuban Rohingya. Lekin te Rohingyar sáte ki ódde yían hoiddo no fare. Te ganan mare mosrof ói táikke. Feeling ot mare mosrof ói táikke. Mor bái ókkol. Te ar zonore brand dahát, motivate gorat mare mosrof ói táikke. Ar zonor maa boinore galagali gorat mare mosrof ói táikke. Ar zonor boinain ókkolor video ókkol loi loiyóre social platform ot mare supply gorat mare mosrof ói táikke. Apna apna danda loiyóre mosrof ói táikke. Endilla hodún Rohingya ókkol asé, zine hoiddo no fare din, time to time ki hoódde yían. Kiyólla íte duk no fa, íte hon cúkkor maholot mare. Tuáñr edde añár bútore, dilor bútore zodi walla gorí hoidde zara barabar zodi añárar dilor bútore wotonor muhabbot táke de óile, añára hono halotot mare behuda ham no goríyum, hono halotot mare koumor hóbor no loi no tákiyum mor bái ókkol. Añárattú corom goron sá Rohingya hoite. Tuñí fucá di no faror osubida ki asé? Tuáñttú hóbor lon foribó, hók hóbor lon. Tuáñr bútore wotonor muhabbot nai de óile tuáñr bútore mukammal iman asé keéngorí hoiba tuñí? Ar zonor content loi loiyóre duñrodde ar hodún begairot ókkole. Tor maa boinore zulum goijjé de, tor maa boinore rastar uore bolatkari ókkol goijjé de, tor bafore rastar uore kotol goijjé de, tor cúddor báiyore kotol goijjé de, video gín banasá na, ín dahasá na koumore. Ín zubane buzasá na, ar zonor cisore kiyólla dahór. Mor bái ókkol, hodún group ot mare en en jinis ókkol aniyóre dergói, zin loi añárar loi hono baza nai. Añárar loi baza, há, oinno jinis di fariba, ziyanottú iborot hásil gorí fare. Añárar maa boin ókkolore zulum goijjé de, tiyat mare aijja ancto no zon, huwa huwa najayes olat ókkol tara fetot mare diyé de. Ín hosá na tura, social media ibát mare tuáñra faida tulo na, koumolla faida tulo na. Tuáñra añára fottí zone zehón koumolla, wotonolla awaz tuliyum ducmonor fokkottí. Ín generation by generation e cis ín faibo ki no faibo? Mor bái ókkol, añára asól hadof fara félaiyi, añárar moksos fara félaiyi. Tarfore añárare feñzan nani, ze fati, mane ki, zikká fare ikká félai di félar, bolor nani, ze zikkátti fare ikkátti lati marat asé. Mor bái ókkol, aijja añárar e halot, añárattú decor fain no baze, wotonor fikir añárar bútore nai. Walla gorí hoidde añárar bútore zodi 10% wotonor fikir táito, decor fet bazito, eddur cómoi añárattú no laito, eddukkún buzar no foitto, ar eddukkún funar no foitto. Gairot hore mori giyé goi añárattú. Gairot hoi. WhatsApp ot mare dine códdo cótore mane ki galagali gorir. Hé, hók hotá hoóde ítar maa boinore no lage. Kiyólla? Hók gán beci tita mor bái ókkol. Hókgán bicí tita. Tita dabai zoldi haz goré. Ehón añára dekí bador dua muk firar laikki di mor bái. Lekin duniyat mara honor dilla, hañs fas tara hoiyóre basi zaingói. Kal kiyamotor din malikor muúntu sowal goríbo de boktot basi farir né? Allah taala buzibálla toufik dók koumore. Mor báinol, fottí zonottí koumor wotonor dorot táham foribó, ducmonor bodolar oinore zolam foribó dilor bútore. Tui no faródde osubida ki asé? Tui ar zonor uore mehénnot to gorí faittá. Tui yián udda no goror. Balke dur foijjonto dói giyé de koum, hoidde no fare de. Hoindilla guzara gorer de, hána loi, ilac loi, táka loi manúic. En ekkán din nái de Rohingya ókkolore zorgara no de, en ekkán din nái Arkanor zobinor mare. Military yo, Mog yo, Bangladecot to into mane ró ró ói giyói zorgara diye gin, kemon mare. Mor báinol, Allah taala buzibálla toufik dók. Yar fore tuáñrar hozorot ol, añárattú sirif uggwá rasta, rasta ibá óilde, añárattú freedom fighter loiyóre miliyóre ki goram foribó? Sát di freedom fighter loiyóre ducmonor bodola lom foribó. Mor báinol, añárattú zeddúr manúic on sa, zeddúr añárattú sát don sa, heddúr añára sát no di. 100 zonor de 50 zonor thana thanit mare mor báinol, ozon hoikká beci, 100 zonottú dhec no lager, 50 zonottú dhec lager de. Rosi hone thani faribó, 100 zonor enti bol bec, 50 cán hát bec. Mor báinol, to ítallai añárattú manúic bec on foribó. Dec lagoiya manúic, decolla difa goróiya manúic. Mor báinol, aijja ho bosór fura giyói goi thaim. Ki añárattú manúic nái de, youth nái de, foicá nái de, himmot nái de, ki nái de añárattú? Lekin hono zindigit mara Allaye añárar woton añárare no dibo. Likí rakó holom táa dóile. Añára begairot koum, añára ere bútore aññí así. Añárattú boro begairot koum duniyat mare táibo na ar. 80 bosór foijjonto dó mar hádde. Mar óiya boni no fari, sirif mar hóiya boni faijjí de. Mar hozorot, mar óiya boni zetokkón no fari etokkón dec hóde yiánor nam udda no dóriyo. Gal maille no óibo, social platform ot mare. Añár woton. Ei, Temi Nainga, ei, uite, mor báinol. Tui fotor bagore domki dodde. Fotor hakikot haiwanore domki dodde tui, fotor uore. Hakikot do domki. Mor báinol, hakikot dibálla ki goram foribó añárattú? 80 bosór foijjonto mar hár hár. En uggwá aiyóre group aiyóre uththé goi, ze group ore aijja añára ki no gorí, halka buziyóre eri dilam, sát no di. Mor báinol, oinno group e ki gorer, group ibáye ki gorer, añára sai. Tuáñra dikódde no. Tuáñra beggúne apna apna motolobilla uththé de no añára sa. Tuáñr family member olla uththé de no. Tuáñr personal olla uththé de no, tarár personal olla uththé de no, tuáñr monmani goríbilla uththé de no. Kuran edde hádis mutabik nizor wotonor hók loibilla uththé de. Hosóre ze goijjé taré saza to don foribó. Tuñí sát do no do, tuáñr sátor hono zorurot no, tuáñr modotor hono zorurot no. Ze Allah Allah ói zaibo goi, tallai Allah kafi. Ar ki lage? Allah taala buzibálla toufik dók mor báiyainol. Toi yar fore tuáñr hozorot ol part yián lamba ói zargoi, añí hísafe part yiánore eddúr mare céc gorí dir, dusra part ot mare baki hóbor añí cover gorí inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmed.